أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шуна дӀахаийла, кхана долчу къематдийнахь Ша шу дерриш а юханехьа дендина, шайн кешнаш чуьра юханехьа хьала а гӀиттийна, юха керла догӀмаш а делла, хьесапана Ша шу дӀахӀиттор хилар. وبشر المؤمنين, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала тӀаьххье, ийман хьакъ ма ду, цӀенна ийман диллина хилла болчу муъмининашна кхаъ баккхалахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен кхаъ баьккхинчарах дойла вай. وإن الإنسان خلق في هذه الحياة ليعمل. Баккъала адам АллахӀ Дала шен Ӏибадатах кхоьллина ду кху дуьнен чу. ثم يبعث يوم القيامة, тӀаккха цул тӀаьхьа кхана долчу къематчу денахь сийлахь волчу АллахӀ Дала и лайш гӀиттор болуш ду, вай гӀиттор долуш ду Цо, ليجزى على عمله, цо дуьнен чохь дина хилла долуш долу Ӏамал Ӏибадатан, цо лелийна хилла долуш долчун дуьхьа цуьнан бекхам бархьама. فهو لم يخلق عبثا ولن يترك سدى, бакъдолуш царах вайх цхьа а оцу АллахӀ Дала бегашна кхоьллина вац, я эрна кхоьллина вац, я галваьлла кхоьллина вац иза. والسعيد من قدم لنفسه خيرا. Ийс долуш верг мила хир ву кхана долчу къематдийнахь? Иза дера хир ву шен дегӀан диканиг хьалхадаьккхинарг, хаза хилла долуш долу Ӏибадат динарг, и ирс долуш ву, يجده عند الله ذخرا, кхана долчу къематдийнахь оцу АллахӀ Дала цуьнан дикане гӀо уучу замангахь шен карон долуш долу, хаза хилла долуш долу Ӏибадат. И хьалхадаьккхинарг и ирс долуш ву-кх. والشقي, ткъа дакъаза ваьлларг мила ву те аьлча, من قدم لنفسه شرا, кхана долчу къематдийнахь шен гӀо къинош деш, Дела оьгӀазвозуш хилла долуш долу белхаш, оцарна уьш хьалхадаьккхинарг ву иза. تكون عاقبته خسرا, цуьнан тӀаьхье дакъазалла а хир ю-кх. АллахӀ Дала Ӏалаш дойла вай оцу дакъазаллех. فانظروا في أعمالكم وحاسبوا أنفسكم. Шу хьовсалаш шайн Ӏамал-Ӏибадате, хӀора а хьажа веза вай, вай деш хилла долуш долу Ӏамал-Ӏибадат. Иза хьакъ ма-дду дуй те, цӀена дуй те, Къуръанций, суннатций догӀуш дуй те, цӀена Делан дуьхьа деш дуй те вай иза, я кхачам боллуш деш дуй те вай Ӏибадат. Иштта хьесап дан деза вай, قبل انقضاء أعماركم. Вай АллахӀ Дала даиманна кху латта букъа тӀехь латта дахкийтина ма дац вай. КӀеззиг хенаш яла дахкийтина ду вай. Вайх цӀенниг мила ву хьажархьама? Вайх баккъала хьакъ ма-дду жоьжахатенна кӀелхьара а ваьлла, ялсамане чу ваха хьакъ верг мила ву хьажийтархьама, АллахӀ Дала оцу балхана тоьаччалц хӀоранне хан елла вайна. فإن الموت, баккъала и валар, шегахь цхьа а шек воцуш хӀума ду иза, хӀоранне хаьаш ду вай кхелхар дуй. Вай денош, кӀирнаш чекхдовлуш дуй, цхьана а дегӀанна кху латта букъа тӀе ваьлчхьанний дуьйна, ша дуьнен чу ваьлчхьанний дуьйна, цхьана а дегӀан тӀекхеча цхьа а секунд яц. Муххале а чекхдовлуш ду вай, дӀайовлуш ю вай хенаш, кӀезиглуш ю вай хенаш. Бакъдолуш и валар, نهاية العمل, хьан Ӏамал-Ӏибадатан чекхе ю хьуна иза. Хьан вала ма-веллинехь хьан Ӏибадат дӀахедар ду хьуна. وبداية الجزاء, иштта и валар ду хьуна, хьан Ӏамал-Ӏибадат чекхдаларх терра, оцу АллахӀ Дала хьуна бекхам барий юьхьиг ю хьуна иза. Хьан вала ма-веллинехь, къематде дӀахӀоьттина лара мегар ду хьуна, хӀунда аьлча ахь дуьнен чохь диннаг бен, цигахь хьуна хӀумма а карор долуш дац хьуна. Хьо мел аьтто болуш хиллехь, хьо мел чӀогӀа хиллехь, хьо мел онда хиллехь, хьо мел чӀогӀачу нахаца гергарло лелош хиллехь, ахь дуьнен чохь дина хилла долуш долу Ӏибадат доцург, хьуна цигахь цхьа а хьуна арцавала стаг хир волуш вац. والموت قريب, ткъа и валар моццул уллехь ду те аьлча, и валар хьуна гонахьа хьийзаш ду хьуна. لا تدرون متى نزوله, и хьайга маца дуссур ду, цхьана а дегӀан хааш доцуш, оцу кеппара хӀоранне гонахьа хьийзаш ду и валар. والحساب دقيق لا تدرون متى حلوله, бакъдолуш кхана долчу къематдийнахь и хьесап, вайн ден долуш долу хьесап, и чӀогӀа хир долуш ду иза, леррина хир долуш ду иза. Дуьнен чохь хьуна цхьана хьесап дечу хенахь, хьан цхьана балхана таллам бечу хенахь, хьо цхьа ахча хенахь, хьан хьал муха ду, хӀун ду хьоьжуш, галвала тарло иза, цхьа дерг гучу ца дала тарло хьан, цхьа дерг къайладала тарло хьан, амма Далла гергахь хьуна хьесап дечу хенахь, цхьаьллиг цхьа хӀума къайладер дац хьан. Ахь мел кӀезиг дина хила долуш долу хӀума, эццахь хьуна хьесап дийр долуш ду хьуна. والشيب نذير الموت, къежвалар, хьо къежвалар, иза валар накъост ду хьуна. فاستعدوا له, хьо къежвелчхьанне дуьйна дӀакхаллале, валар тӀедеана хьуна, уллехь ду хьуна иза, оцунна кечам бойла хьан. وموت الأقران, Хьан накъостий дӀакхалхар. Хьан накъостий хьоьца хьалакхиа хила болуш болу хьан нийсархой дӀакхалхар, علامة على قرب موت أقرانهم, иза дӀакхелхина хила болуш болчу нехан, иза дӀакхелхина хила болуш болу хьан доттагӀой, церан дуьнен чохь бисина хила болуш болу доттагӀой, уьш муьлш бу, вай ду-кх уьш, уьш дӀакхелхина хилла хилар иза билгало ю хьуна иза. فتذكروا الموت, валар ма дицделаш шена. واعملوا لما بعده, оцу валарна тӀехьа шайна оьшун долчунна кечам барций а Ӏибадат делаш шена. فما أنتم قادمون، مما أنتم قادمون عليه ومقيمين فيه. Шаьш шайга гӀум долчу, шаьш шайна чохь Ӏен долуш йолчу меттиган кечам байлаш. ولا تنشغلوا عنه. Оцу кечаман гӀопал а хилла, кхидерг хьалха а даьккхи, и ма дитталаш шена. ولا تغرنكم الآمال. Шайн еха дуккха шаьш дехар ду, къандаллалц дехар ду бохуш, и валар дӀатеттара, оцунца Ӏеха ма лолаш шена. فكم من مؤمل أملا لا يدركه. Хийла стаг ву шуна, шен ойланаш йолуш, яккхий шен ойланаш йолуш, шен ойланаш чекх ца йолуш, и ойланаш шен хьесапехь йолуш, шега валар деана. وكم من مصبح في يوم لا يدرك غروبه. Хийла Ӏуьйранга ваьлла стаг ву-кх ша суьйранга вер воцуш. وممس في ليل لا يدرك صباحه. Хийла суьйранга ваьлларг ву-кх ша Ӏуьйранга вер воцуш. وكم من يتمنى عند الموت أن يترك قليلا. Мел хир ву те шега валар деанчу хенахь ша сатуьйсуш, ша кӀеззиг вуьтур вацар те бохуш, кӀеззиг шена хан лур яцар те, кӀеззиг шен хан тӀетухур яцар те бохуш, ليصلح ما أفسد, ша дина хила долуш долу гӀониг Ӏаддита, цунах тоба дан. ويستدرك ما ضيع, ша зе дайина хила долуш долу а, оцу эхартан ша бан безаш хила болуш болу кечам а, юханехьа меттах а хӀоттабан а, мел сатуьйсур ду-кх и шега валар деана хила волуш волниг. И тӀедеана даьллачул тӀаьхьа и доху толур долуш дац. Мел чӀогӀа лор хиларх, мел чӀогӀа меттигехь хьо вигарх, хӀан-хӀа, валар сацо цхьаьллиг цхьа хӀума кху дуьнен чохь дан а дац. ХӀунда аьлча и кхалхош верг, денвеш верг, везий, сийлахь хила волуш ву АллахӀ Дела ву, хан тӀекхаччалц, я валар хьалхе догӀур дац хьуна, я хан тӀекхаччалц де цхьана а хӀумано и валар тӀаьхьа тоттур дац хьуна. Иштта шега валар деанчу хенахь цо сатуьйсур ду-кх, шена кӀеззиг хан яларе. И шен кӀеззиг яла хила йолуш йолу хенах хӀун дан воллу те иза аьлча, валлахӀи, воллу-кх сужуде вежа велха. Иза АллахӀ Деле сужуде вежа велха воллу-кх иза. Боданашкахь велха воллу иза, АллахӀ Деле шен гечдар деха воллу-кх иза. Вайн хӀоранна тӀехӀоттур долуш хьал ду иза. Дикка хьегна хила волуш волниг цо сатуьйсур ду-кх, Дала сийла жима хан хила юха а, сан хилла цӀа тажуш деш АллахӀ Далла хьалха велха. Ледарло йинарг, ледарлонаш ерриг а, шен дегӀан ламазашна тӀаьхьаваьлла ерриг хьала вахьа, цо мохь хьоькхур бу, амма цуьнга эр ду-кх, хӀайхӀата, гена ду-кх аьлла. Хин дац ахь мел чӀогӀа дегӀарх, хан тӀетухур яц хьуна. إن ما تتمنى قد فات, ахь сатуьйсуш дерг, дуьнен чохь вахар, ахь Ӏибадат дар, ахь тобанаш дар, АллахӀ Деле ахь гечдар дехар, хьо жоьжахатин кӀелхьарваккхар дехар, кошан Ӏазабах хьо хьалхаваккхар дехар, хьайн ялсамане ехар, ахь сатуьйсуш хир, сатуьйсуш йолу хан, и дӀаяьлла хӀинца тӀехь ду. وقد حذرناك قبل ذلك فأنذرناك, хьуна кхерам беллера, валар деанчул тӀаьхьа Ӏамал-Ӏибадат дӀахедор ду, кечам бе бохуш. Амма хьо гӀопал хила эр ду-кх, ледарло йина хила болуш болчаьрга. Везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала цу хьокъехь аяташ дисина Мунафикъин сурат чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا. ХӀара цхьа аят, хӀара кхо аят, ши аят тоьаш дара-кх вайна, бусалба вежарий. Иза Ӏамал-Ӏибадатан вуно чӀогӀа сутара хила а, Дела реза воцу хила долуш долу хӀумаш Ӏаддита а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху-кх: хӀай ийман диллина нах! لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله. И АллахӀ Дела хьехаварх, оцу АллахӀ Далла Ӏибадат дарх, оцу АллахӀ Далла хьалха хьестадаларх шу даьхнино а, шу доьзал шу дукха ма тохийла боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Тахана вай хӀун деш ду? Вай даьхнаш а, вай доьзалш а, массо а хӀумано а, вай телевизорш а, вай интернеташ а АллахӀ Дела хьехаварх вай дукха тоьхна-кх. Ца тоьхна ала бохуш нагахь санна, ца тоьхна бахахь, цхьана Ӏуьйра ламазан хьала а гӀатти, хьайн луучу маьждиг чу гӀо хьо, цу чохь моццул бу хьажур ву хьо. Баккъала АллахӀ Дела реза вала йош хила болуш болу нах мел кӀеззиг бу хаьий шуна, ша бусалба вежарий? Вай-м кхета гӀерташ дац и, вай-м тӀедерза гӀерташ дац и. Массо а меттехь хьехамаш бу вайна, муьлххачу маьждиг чохь. Амма вай хӀун хуьлу Далла те аьлча, вай нагахь санна сама ца довлахь, вай хӀинца дӀабоьдуш хила болуш болу некъ, вай хьалаьцна хила болуш болу некъ, иза нийса боьдуш бац шуна, вай раздоьлхуш ду шуна. Оцу АллахӀ Далла Ӏибадат дан деза шуна. Оцу АллахӀ Далла Ӏибадат дан деза, бусалба вежарий. Оцу валан кечам бан безаш ду вай, хан чӀогӀа кӀеззиг йисна. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала юха а карладоккхуш, оцу аятангахь боху: шу даьхнино, шу балхо а, шу гӀуллакхаш а, шу доьзалш а, шу дуьненан белхаш бу уьш цо буьйцуш. Шу дуьненан белхаш а, ша хьехаварх шу дукха ма тохийла. Шаьш дукха ма тохийта боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шаьш оцу балхе хьовза ма дайта, оцу балхе шаьш ле ма дайта, ша хьехаварх дукха ма кхеталаш боху. АллахӀ Дела хьехавар хӀун ду? Маттаца хуьлийла иза, Ӏибадат дар хуьлийла иза, тахӀажжуд ламазаш дар хуьлийла иза, боданашкахь маьждиге яхар хуьлийла иза, Къуръан дешар хуьлийла иза, АллахӀ Деле гечдар дехар хуьлийла иза. И ша дерриге а дукхах болчохь Ӏаддитина-кх вай. АллахӀ Делан омра ду иза. АллахӀ Делан омра деш ву вайга цехь. Цул тӀаьхьа хӀун боху хьовсал ша, бусалба вежарий? «Ва ман яфӀал залика», ша хьехавар Ӏаддитина, шен дуьненан бух хьалха баьккхинарг мила валахь, доьзал, даьхни, бох, колх, кхиерг, и бух хьалха а баьккхина, ша хьехавар шена Ӏибадатар тӀаьхьатеттина хила болуш болнаш, «фа улаика хӀумул хасирун», боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Уьш дакъаза бевлла нах бу уьш, зе хилла нах бу уьш. Дакъаза ваьлла стаг ву-кх АллахӀ Дела вицвина, шен дегӀан лаамашна тӀаьхьа а ваьзна лелаш хила волуш волу. Цхьана наггахь сагӀа даьккхича кӀелхьарвер ву моттахь, я ша мовлид деш кӀелхьарвер ву моттахь, ахьа. Вер вац. АллахӀ Далла Ӏибадат дан дезаш ду вай, АллахӀ Делан дазонаш дуьззина кхочуш дан дезаш ду вай, тӀедехнаш кхочушдарца, Ӏаддита дезарг Ӏаддитарца. Ахьа хьайна луург лела а дина, ахьа наггахь сагӀа деллера аьлла, оцунна хьо кӀелхьарвер волуш вац. «Инналлаха таййибун, ла якъбалу илла таййибан». АллахӀ Дела цӀена ву. ЦӀенниг бен тӀеоьцуш вац иза. Цундела, бусалба вежарий, оцу АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь вайна гечдан вайна лаахь, оцу АллахӀ Дала вай хӀинца кхана дукха ца Ӏаш вайга валар деанчу хенахь, оцу кашан Ӏазабах вай кӀелхьардаха вайна лаахь, тахана вай АллахӀ Далла Ӏибадат дан дезаш ду-кх вай, Делан дазонаш лардан дезаш ду-кх вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Цул тӀаьхьа боху оцу шолгӀа аятангахь, оцу сурате: «Ва анфикъу мимма разакънакум». Ша шайна деллачу рицкъанах аша сагӀа лойла. СагӀанаш лолаш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «Мин къабли ан яътия ахьадакумул мавт». Шух цхьаьнга валар далале хьалха. Хьайга валар далале хьалха, хьо дийне могуш волчуьра сагӀа лолахь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀамма ахьа тӀехь ледарло яхь. ТӀаккха хьоьга валар хьоьга да дагӀахь, фаякъул, тӀаккха ахь багӀа а багӀа: «Рабби, хӀай сан Дела», бохуш, тӀаккха хьо оцу АллахӀ Далла хьеста а волу хьайга валар деанчул тӀаьхьа: «Лавла аххартани ила ажалин къарибин», жимма ша хенан тӀаьхьатеттахьча ахь, ша жимма тӀаьхьатеттача ахь, жимма шена ахь хан елча бохуш, тӀаккха цо и багӀа а багӀа: «Фа ассаддакъа». ТӀаккха боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: Шена ахь жимма хан елча, ша сагӀанаш лур ма дара. «Ва акун минас салихьин», ша цӀена Ӏибадат дина хила болу, хьан цӀена хила болуш болу лайшах хир ма вара ша. Хаза хьуна Ӏибадат дийр ма дара ша бохуш, и боху ша, и багӀале, оцу АллахӀ Деле, оцу агӀо мохь беттале, шега валар деанчу хенахь, и хан тӀеялле, хьал тӀедалле, кечам бе боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. СагӀанаш даларций а, хаза хин долуш долу Ӏибадат дарций а. Амма и хьал тӀедогӀур дуй вайна аьлча, цу тӀехь вай цхьана а дегӀа шеко йоцуш, и хьал вайна тӀедогӀур долуш ду-кх. Ахь сагӀанаш деллехь, ахь мел чӀогӀа Ӏибадаташ динехь, хӀетте а кхин дика Ӏибадаташ дан сатуьйсуш, жимма хан езар ю хьуна, амма ахь ледарло йинехь а, эццахь ахь мохь хьоькхур бу-кх: «Я АллахӀ Дела, жимма хан лохьа суна тобанаш дан. Я АллахӀ Дела, жимма хан лохьа суна боданашкахь маьждиге лела. Я АллахӀ, жимма хан лохьа суна хьуна сужуде эха. Я АллахӀ, жимма хан лохьа суна тобанаш дан», бохуш, эццахь мохь хьоькхур бу-кх, шен дегӀан лаамашна тӀаьхьаваьзна лелаш хила волуш волчо. «Ва лан юаххираллаху нафсан иза джаа ажалуха». Амма сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къамел тӀечӀагӀдеш боху-кх. ТӀечӀагӀдеш боху Цо, шен хан тӀекхаьччул тӀаьхьа цхьана а дегӀанна и валар жимма дӀатоттур дац ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. والله خبير بما تعملون. Аша мел деш хила долуш долниг, аша мел къайлаха дичи, аша мичча дахана дичи, аша дозанил арадевлла дичи, аша мичча дичи а, ша дерриге аша динарг хууш ву ша боху, везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала, цуьнан ша хьесап дийр ду вайна. Цундела, бусалба вежарий, ма чӀогӀа чулацам болуш аят ду иза. Ма чӀогӀа чулацам болуш аят ду иза, кхин дехьа хьехам ца бичи а, оцу аятаца, оцу шина аято вайн бина хила болуш болу хьехам, иза вуно доккха хӀума ду-кх, бусалба вежарий. Валар догӀур дуй те аьлча, догӀур ду. И деанчул тӀаьхьа тахана вай Делан гергара нах хила гӀерташ вай къа ца хьегахь, салихьийш хила гӀерташ вай къа ца хьегахь, вай дегнаш вай Дела реза воцучу белхаша цӀена ца дахь, вай меттанаш АллахӀ Дела реза воцучу мотт эладитанах, гӀийбатах, хьагӀнах нагахь санна вай цӀена ца лахь, АллахӀ Дела вай къобал дийр долуш вац, хӀунда аьлча АллахӀ Дела цӀена ву, цӀенниг бен дезаш вац и АллахӀ Дела. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, вай дегнаш цӀена да а, вай меттанаш цӀена ба а. إن كل إنسان ينتهي عمله عند حلول أجله. Баккъала а, хӀоранне а Ӏамал-Ӏибадат дӀахедар ма ду хьуна, цуьнга валар ма деъинехь. وهناك أعمال خيرية يستمر نفعها وأجرها لصاحبها بعد وفاته. Амма хьо веллачул тӀаьхьа Ӏамал-Ӏибадат дӀахедаш далахь а, цхьадолу Ӏамал-Ӏибадат ду-кх, и АллахӀ Дела оцунна тӀех реза хиларна, и веллачул тӀаьхьа и Ӏибадат цунах дӀа ца хедаш. И веллачул тӀаьхьа и Ӏибадат дӀахедар дац, и ял дӀахедар яц цунах, тӀаьхьа оьхур ю цунна и ял. Масалан, Ӏилма Ӏамадойлахь, маьждигаш дойлахь, хьуьжарш йойлахь. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا مات ابن آدم», Адам доьзал дӀакхелхинчу хенахь, вай ду-кх Адам доьзалш, «انقطع عمله», цуьнан Ӏамал-Ӏибадат дӀахеди-кх. Ӏамал-Ӏибадат дӀахеди цуьнан. «إلا من ثلاث», кхааннах доцург. Цхьа кхо хӀума ду, оцунах ял дӀахедар яц цуьнан. И хӀун ду? «صدقة جارية», ахь юкъадиллина хила долуш долу сагӀа. Юкъадиллина хила долуш долу сагӀа, «أو علم ينتفع به», я шеца пайда а оьцуш, ахь даржийна хила долуш долу Ӏилма а, «أو ولد صالح يدعو له», я ахь цӀена доьзалхо кхиа а вина, хаза Къуръан Ӏамош, суннат Ӏамош, гӀиллакх-гӀуллакх Ӏамош, ахь кхиийна хила волуш волу, эцу хьан доьзалхочо хьуна дина хила долуш долу, хьуна деш хила долуш долу доӀа ву. И кхо хӀума доцург. Эцу кхаа хӀуманна ял, иза даиманна оцу стагана тӀаьхьа оьхур йолуш ву. Хьалхарниг Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна хила долуш долу, юкъадиллина хила долуш долу сагӀа, маьждиг дойлахь, я маьждиган керт лойлахь, я маьждиг шордечу хенахь жимма цхьа агӀо лойлахь. Вай маьждиг дечи, тӀехь, и маьждиг деш хила йолуш меттиг тӀехь жимма хьалаца хилча къахьоьгуш ма дай вай. Я школа йойтийлахь, я хьуьжар йойтийлахь, я нахана хи дала дойлахь, я нахана гӀу йоккхийлахь. Иза и тайпа белхаш а, уьш а юкъадехкина сагӀанаш ду уьш а. Кхин дуккха а ду уьш а. ШолгӀаниг Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна хила долуш долу, иза Ӏилма ахь даржадар. Иза къаьсттина Ӏеламчу нахана АллахӀ Дала дина совгӀат ду иза, Ӏилма даржадар. И Ӏилма даржадарций, церан Ӏилма бусалбачу нахана юкъахь лаьтташ мел ду а, и ял царах дӀа ца хадийра. Масалан, Ӏилма Ӏамадо цара, Ӏилма дӀахьоьху цара, шайна тӀехь мутаӀаллимаш кхиабо цара, хутӀба дан хууш хила болуш болу нах кхиабо цара, жайна деша хууш хила болуш болу нах кхиабо цара, жайна яздо цара. Амма вуно доккха дозалла ду и, шен къамел дичи, вуно дуккха а къамел далур долуш, иштта боху бу и Ӏилма даржадар. Доккха дозалла ду цуьнан, амма цуьнан йоле кхачалур вуй те аьлчи, цуьнан хуьлуш хила йолуш йолу ял яккхалур юй те аьлчи, яккхалур ю вуьшта волчунна а. Цо хӀун дан деза аьлчи, цо язйина хила долуш долу жайна далахь, и жайна шен даьхнинца ваха а вахана, цуьнан печатать деш гӀо дойла цо, я цуьнан кехат оьцийла цо, я цуьнан шекъа оьцийла цо, я цуьнан жайнаш оьцийла цо, я нагахь санна и доьшуш валахь, цунна ахча дӀалойла цо. Я гӀалахь кхечахьа доьшуш вахча цуьнан квартирана цхьа гӀайгӀа бойла цо, хьан яс лаьцна квартира я квартира дӀалойла. Ас хьалха а бехира, вай гӀалахь доьшуш хила долуш долу бераш, хӀалла соьмаш дӀалуш, квартирашкахьа, нехан квартирашкахь хьаьжна бу вай юьртахь нехан, вуно дукха квартираш ю, эццахь яс лаьтташ ю, ТӀаккха цхьа 1000 туьма, иштта нах чубайтина лаьтташ ю. Иза ахча царна цхьа а чот яц, вуно дукха ахча ду цаьргахь. И нах чуьра ара а багӀий, и Ӏилма Ӏамо арабевлла хила болуш болу нах, иза шайн кортийша чу бахийтахь, валлахӀи, шуна дика боху хир бу шуна, дуьнен чохь хир бу шуна, кхана долчу къематдийнахь хир бу шуна. Амма чу бахана хила болуш болчу наха шуна елла хила йолуш йолчу ши кепек хӀума а яц шуна, тӀаккха эцна беркат хир дац шуна. Цундела царна Ӏилма Ӏамош хила болуш болчарна гӀо дар, доьшуш хила болуш болчарна гӀо дар, царна сом кховдадар, царна жайна эца деза те, царна хӀун эца еза те, уьш дӀабоьдуш схьабогӀуш, царна накъосталла дар, иза Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна шен ял дӀахедан йоцу Ӏибадатах ду иза. Ахь дакъа лаьцнехь, и Ӏилма Ӏамош хила волуш волу стагана цхьа сом бен ца лойла ахь, Делан дуьхьа ахь и делла хилчхьана. АллахӀ Дела реза вархьама, исламан дуьхьа, ла илаха иллаллахӀ боху дош айбадалархьама, оцу нийятца ахь делларг сом бен дацахь, АллахӀ Дела-м хьан нийяте хьоьжуш бан вай. Вайн нийяташка хьоьжуш ву АллахӀ Дела, вай дӀалуш берг лам бу, я дӀалуш дерг цхьа шай ду хьоьжуш вац и АллахӀ Дела. Нагахь санна баккъала доггах ахь дакъа лаьцнехь, оцу стага кхана Ӏуьйранна шен Ӏилманца нахана хьехамаш бойла цо, я жайнаш яздойла цо, я дӀахьоьхийла цо цхьа хьуьжаршкахь, цунна хуьлуш хила йолуш йолу ял, юха и дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан хир йолуш ма яй ял, хӀинца ма-дийццара, дӀа ца хедаш хила йолуш йолу ял. Иза тӀаьхьа оцу юкъахь декъахь хир ву-кх, цундела, бусалба вежарий, ма чӀогӀа сутара хила деза вай, леха а лоькъуш, и нах леха а лоькъуш, царна гӀо дан деза-кх вай. КхоалгӀаниг, Делан Элчано хьахийначух, ахьа ийман долуш хила волуш волу доьзалхо кхиор. Имам Ахьмад, АллахӀ реза хуьлийла цунна, имам Ахьмад вуно воккха имам ву иза, баккъала цхьа а шеко йоцуш, АллахӀ Делан гергарчу нахех гергара стаг ву иза. Ӏилмангахь вуно чӀогӀа имам ву иза. Цо дуьйцу: «كنا نعيش في بغداد». Ша жима волчу хенахь шаьш Багдадехь Ӏаш дара, шен да дӀакхелхинера ша жима а волуш. «وكنت أعيش مع أمي», шен ненаца Ӏаш вара ша. «فإذا كان قبل الفجر أيقظتني أمي», Ӏуьйра хан хиллехь хьалха, жима хан йисинчу хенахь, шен нанас самаваккхара ша. «وسخنت لي الماء», шена ламаз эца хи дохдой, тахана санна газ хилар яц, цхьана хӀуманца цӀе латийна, цхьа дечиг а дагийна, цунна хи дохдина, и жима кӀант ву иза, и ламазе ваха кечвеш ву иза нанас. Цуьнан хаза хи дохдина, тӀаккха цо дохдина хилла долуш долчу хица ламаз эцара ша, боху имам Ахьмада. Оцу замангахь иттех шо долуш хилла иза, 9-10 шо долуш. Цул тӀаьхьа: «وجلسنا نصلي حتى يؤذن الفجر», Ӏуьйра ламазан азан даллалц тахӀажжуд ламазаш дора шаьш-м. Шен ненаца тахӀажжуд ламазаш дора шаьш-м. «وعند الأذان تسحبه أمه إلى المسجد». Цул тӀаьхьа Ӏуьйра хан молла ма кхайкхинехь, Ӏарбойн махкахь 3 сахьтехь, 25 минутехь Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа азан ца до, къамат ца до цара. Цул тӀаьхьа молла ма кхайкхинехь, шен нанас киг лоций а маьждиге вигара ша. Юха ша ламазе араваллалц оцу маьждигехь ша ларвеш Ӏара иза, хӀунда аьлча оцу замангахь шайн урамаш бодане дара, серлонаш йолуш дацара. Цул тӀаьхьа ша ламаз дина ма ваьллинехь, ши киг хьалоций а, шен хӀусаме юхане цӀа дӀавигара ша. «وعندما كبر أرسلته أمه لطلب العلم», юха жима онда ваьллачул тӀаьхьа цуьнан нанас Ӏилма Ӏамо дӀавелла-кх иза. Ӏилма Ӏамо дӀавелла иза. Цул тӀаьхьа цуьнан хилла волуш волу Ӏелам стаг, и вайшан вевзар ву иза, и мел дукха вийцарх дийцина а дер доцуш, оццул оцу хьадис Ӏилмангахь къаьсттина мазхӀабан да а волуш, вуно чӀогӀа Ӏелам стаг хилла цунах. Иштта цхьа Ӏелам стаг ала аьлла-кх, оцу имам Ахьмадан нанна оцу имаман хуьлуччулц ял хир ю аьлла. Оцу имам Ахьмада бина хилла болуш болу болх тахана а, тӀе а хьоьжуш, тӀе а хьоьжуш, хьехам беш верг хуьлийла иза, я жайна кегош верг хуьлийла иза, цо бина хилла болуш болу белхан тӀе а хьоьжуш лелаш бу, оцу наха болх ца бинехьара, вуно дукха Делан Элчан хьадисаш дайна хир дара тахана. Оцу имамаша болх ца бинехьара, тахана вайна дош долу, билггал дош долу хьадисаш вайга хьакхаьчна а хир дацара. Цара бина хилла болуш бу белхан царна лелаш ву ша верриге а. Цундела оцу имам Ахьмадан хӀинца а тӀаьхьа оьхуш ю и ял. Тахана цо хьадийцина долуш долу хьадис, цо аьлла хилла долуш долу хӀума вай дуьйцуш мел ду, хӀокху умматангахь и ял тӀаьхьа оьхуш ю цунна, къематде кхаччалц тӀаьхьа оьхур йолуш ю цунна. Оцунна хуьлццалц ял хир ю аьлла-кх Ӏеламчу наха цуьнан нанна, хӀунда аьлча жима волчу дуьйна цо кег лаьцна маьждиге вигарца, кхидолчу вигарца, цуьнан хаза ийманца хьала а кхиийна, жима онда ма ваьллинехь, цуьнга Ӏилма Ӏамадайтина дела. Цундела, бусалба вежарий, иза ял вайна езахь, тахана и аьтто бу-кх вай. Доьшуш а бу, Ӏамош а бу, таронаш йолуш а бац. Таро йолуш волчу стеган ма еза дог ма ца догӀу. Цуьнан ахча дохка лаьа, цуьнан хьеравала лаьа, цуьнан нахана тӀехула вала лаьа. ГӀийла стаг ву даимана Ӏилма Ӏамош верг. Оцу Ӏилма Ӏамош хила болуш болчу нехан вай дола дан деза, царна накъосталла дан деза вай, бусалба вежарий. ХӀораммо шен хаза нийят дай, Дала мукъалахь, мила ву Ӏилма Ӏамош? Хьанехе кӀант хьанех ву. Дала мукъалахь, и Ӏилма Ӏамийна валлалц цуьнан накъосталла дийр ду-кх ас. Я кхин дийр ду-кх ас бохуш, и хӀума нагахь санна вай дахь, вайна цуьнан вуно дика бохур болуш бу-кх. Имам ГӀазалис, Дала къинхетам бойла цунна, аьлла: «إذا علمت ابنك الوضوء», ахь хьайн доьзалхочунна ламаз эца ахь Ӏамийчи, «فوالله ما يصيب الماء عضوا من أعضائه», цуьнан дегӀан меженашех и хьакхалур ма дац хьуна, «إلا أجرت مثل أجره», цуьнан хуьлццалц ял хьуна хилла бен. Цундела ахьа хьайн доьзалхочунна ламаз эца Ӏамадар, ахь цуьнан динах дош долу хӀума Ӏамадар, иза вуно хьуна ял хуьлуш болх бу-кх иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من كان له ثلاث بنات», йоӀарий цхьаъ яха бо вай, йоӀарий хьалаьцча вай. Шен кхоъ йоӀ хилларг мила валахь, «فصبر عليهن وأطعمهن وسقاهن وكساهن من جدته», шен аттонах царна тӀейогӀург оьцуш, царна хаза духарш оьцуш, тӀаккха уьш хаза буьзна латтабеш, церан дола динарг мила валахь, «كن له حجابا من النار يوم القيامة», кхана долчу къематденахь и кхоъ йоӀ жоьжахатин дуьхьал пардо хир ду аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма муха кхио безаш бу уьш аьлчи, вай хӀинца хьадисанаш вай гӀехь кхеташ хир ду, Къуръанций, суннатций кхио безаш бу йоӀарий. Оьзда кхио безаш бу уьш, царна оьцуш хила долуш долу духар дӀахьуллуш духар хила дезаш ду, церан яххьаш коьртахь йолукхуш хила дезаш ду уьш, хаза оьзда кхиабехь. Амма мух-муха хьала а кхиийна, цара лелийна хила долуш долу къинош, цара летийна хила долуш долу къинош, оцу денний, оцу нанний а, оцу тептар тӀе, оцу коча и вартал дӀагӀур долуш ду. Цундела, везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала дикачуьнга тавфикъ лойла вайна, везий, сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дала Ша везар, Шен элча везар, Шен дин дезар лойла, ладогӀарна Дела реза хуьлда. Вассаламу Ӏалайкум.